Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i wass-agi. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم، بارك الله فيك الحاج. Daymen nettheggi i lmendad uheggi lmewsem lḥiǧ, lmerweḥ-nni, meḥsub igerrez yiwen ad s-yezwir akkagi bac ad d-iheggi lḥaǧ-nneɣ. Win mi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala seg wass-agi ad d-iḥuǧ, yerna am akken iqqar ɣur-neɣ imeqqranen, isawel-as-id umḍiq-inna. Madam isawel-as-id, mada bina, gma-tneɣ-agi mi d-isawel umḍiq-inna, ad iruḥ iheggi iman-is, yerna isewjed iman-is mliḥ, biḥit ad yejmeɛ ayen ad yeǧǧen, ad d-iḥuǧ lḥeǧǧ lmebrur, الذي لا جزاء له إلا الجنة, akken i d-yenna ucbiḥ Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fagi nekni ad nebdu akkagi zik lehdur i temsal i d-iṭṭaɛen rrukn-agi, tigejdit-agi iṣeḥḥan i lislam, i tgejda i xemsa, yerna d lmaɛuna, xaṭer gma-tneɣ ticki yewweḍ ar dihinna, mu yesɛa ara tiktiwin-agi uqerruy-is, mu yesɛa lmeɛlumat-agi-nni, ad ikcem i lḥir, yerna nettkukru belli ad inɛettaf dihinna. Ɣef wayagi, a Ccix Burbiya, ass-agi, mada bɣiɣ ad nehḍer ɣef umezruy, lmeɛna n lḥiǧ, amek i d-yettwacerreɛ lḥiǧ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Neṣṣaḥ a lḥaǧ, ncallah Rebbi ur yettḥram ara di tezwara lmumen i wakken ad yaweḍ ar umekkan-agi, amekkan-agi i iqeddes Rebbi subḥanu, yeɛni yefka-yas azal ameqqraḥan, d amekkan anda ijmeɛ-d aṭas n lɛibadat, aṭas n lumuṛ. Ɣef annect-agi ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم iferḍ-it-id fell-as Rebbi subḥanu di taggara n tudert-is. Neẓra belli آخر ما فرض من الفرائض هو الحج. Illa iferḍ-d Rebbi subḥanu taẓallit, mbeɛd yerna iferḍ-d fell-as zzakat, xaṭer ṣṣadaqa tella d zzakat i s-d-yerna leɛcur, mbeɛd yerna iferḍ-d fell-as tuẓumin, Remḍan, mbeɛd yeǧǧa armi qrib, yeɛni, ad tekfu tudert n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم bac iferḍ-it-id Rebbi subḥanu lḥeǧǧ-agi. Ɣef ayɣer? Arama amzun yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanu, wagi d taggara n lɛebd. D taggara, ama d-tiniḍ lɛebd ma ilaq ad yemmet, ilaq ad, ur d-neqqar ara, yeɛni, din ad iḥuǧ. Nebɣa ad d-nini belli aḥuǧǧu yettcemmel-d, yettjemmaɛ-d yakk lɛibadat. Idrimen ilaq ad tefkeḍ, ad teǧǧeḍ lwaldin, ad teǧǧeḍ dderya, ad teǧǧeḍ axxam, yeɛni amzun yekfa ad truḥeḍ ɣer Rebbi subḥanu. Wagi d lmeɛna-ines, yeɛni mliḥ mliḥ. Uqbel ad nuɣal ar umezruy-ines deg wawal n Rebbi subḥanu, Lqur'an Lkarim, neẓra belli, yeɛni lḥeǧǧ-agi, isem-agi n lḥeǧǧ yella si zik, axaṭer d lḥaǧ ad truḥeḍ ad tẓureḍ aṭas umi qqaren lḥeǧǧ. Ad tuẓer ana, rubbama lmeɛna-s yesɛa lmeɛna-s n nniya, lqasd, walakin nniya, zma txedmeḍ kada, zma txedmeḍ kada, walakin ma d-tiniḍ ad ḥuǧǧeɣ, acu lmeɛna-s? Ad truḥeḍ ar yiwen umekkan. Yuɣal amekkan-agi tellement medden ttasen-t-id aṭas, isem-is Rebbi lḥeǧǧ. Lmeɛna-s lḥeǧǧ-agi, neɣ lḥeǧǧ-agi, lmeɛna-ines aṭas medden yaqṣudun, sɛan nniya ad d-asen. Skul amḍiq, yal amḍiq, yal amdan ad d-yettas umkan. Lkatra-agi, wagi d lmeɛna-ines mliḥ, axaṭer yesɛa nniya. Mbeɛd, bien sûr, yella ɣef acu i d-yusa ar dinna, ad d-iẓur, iwakken ad iɛbed Rebbi, iwakken ad itub, iwakken ad isteɣfer Rebbi subḥanu, iwakken ad ittru, iwakken ad s-isru, ad ittru i Rebbi subḥanu, mačči i yimdanen. Ɣef annect-agi tarixiyen. Ḥetta ddiyanat nniḍen yella lḥeǧǧ. Ḥetta ddiyanat d aqdim. Lḥeǧǧ-agi. I Vatican, i Fransa, i Lourdes, akk wagi. Neṣṣeḥ. Walakin lḥeǧǧ i icudden ar umezruy, ar ttarix, ar l'histoire n lanbiya imeqqraḥanen. Xaṭer lanbiya-agi mačči kan ɣur-neɣ i d-usan, usan-d irkulli ar linsaniya, ar lɛibad merra, pour l'humanité. Aqerru-nsen anwa-t? Sidna Ibrahim Lxalil. Armi d-qqaren Iwdayen, qqaren-d Ibrahim d nnabi-nneɣ, weḥd-nneɣ. U imasiḥiyen qqaren-d wagi d nnabi-nneɣ. Ha? U inselmen qqaren-ak wagi d nnabi-nneɣ, xaṭer d jeddi-s n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم Muḥemmed. D netta i d jeddi-s, d netta i d-yesɛan Ismaɛil, Sidna Ismaɛil yesɛa-d armi d-yewweḍ ar ccejra n Nnbi ucbiḥ. Tamezwarut, a lḥaǧ, iḍker-d Rebbi Lqur'an Lkarim ayat katira. Tella surat Ali Ɛimran, anda i d-ifreḍ Rebbi lḥeǧǧ-agi, tella surat Lbaqara, anda i d-iḥekka l'histoire, yeɛni muqan amezruy n lḥeǧǧ-agi, Mekka, Lkaɛba, Ṣṣafa, Lmerwa, Ɛarafa, surat Lbaqara, yella tasuret isem-is Rebbi surat Lḥeǧǧ. D tasuret i mu isemma s yisem-agi. Tamezwarut, iḥedded-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, yeɛni yenna-yaneɣ-d belli lḥeǧǧ-agi ar yiwen n lǧameɛ amezwaru, yeɛni Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru. Atan d'abord tamezwarut, Ṛebbi i d-innulfan akk di ddunit. I d-innulfan, wagi déjà Ṛebbi i t-id-yennan, mačči d nekkni, yenna-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, deg wawal-is: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. للذي ببكة، أي بمكة. Acimi dagi isemma-yas Bekka, yerna nekkni qqaren-d Mekka? Tura akkagi, lɛulama aṭas, yeɛni, xtalfen di Bekka-agi u Mekka-agi. Llan kra même i d-yewwin liɛǧaz lɛilmi daxel-is. Llan baɛḍ lɛulama nnan-ak même tasuret-agi tesɛa akkagi kra iɛǧaz, yeɛni liɛǧaz lbalaɣi u liɛǧaz ḥetta lɛadadi ɣef kalimat Bekka-agi wa ɣir Mekka. Wa in kan, yeɛni, ar lɛulama kulli d ismawen i tesɛa Mekka-agi. Mekka d isem nniḍen. D isem nniḍen fell-as, semma akkagi ar Iɛraben, ttwasemma Bekka, Mekka. Lmuhim, yenna-d Ṛebbi dagi: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. مباركا وهدى للعالمين. Ṛebbi yenna-d belli wagi, Lkaɛba-agi, d lǧameɛ amezwaru i yebna Sidna Ibrahim, amek ad d-yas beɛd qalil. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Dinna i yella lmeqam n Sidna Ibrahim asmi ibedd i wakken ad yebnu lǧameɛ-agi amezwaru, umi neqqar nekni tura Lkaɛba lmucerrafa. Mbeɛd Ṛebbi i d-ifreḍ, yenna-d: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Akkagi, tamezwarut, idan Ṛebbi deg umezruy yenna-d Lkaɛba-agi d lǧameɛ amezwaru i yellan ɣef lqaɛa. Wis sin, Ṛebbi i s-d-yennan i Sidna Ibrahim anda ad t-ibnu, amkan umi neqqar Mekka-agi, Mekka, axaṭer Lkaɛba tusa-d di Mekka. Ṛebbi ixtar-as-d amkan-agi i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-d di laya: وإذ بوأنا إبراهيم أو لإبراهيم مكان البيت. Ay Ṛebbi, yesban-as-d amkan, armi kra n lɛulama nnan-d ula d Ǧibril iṣubb-d, yenna-yas-d i Sayyidna, Umuna Haǧer, yenna-yas deg umkan-agi ay yebnu i Sidna Ibrahim, argaz-im, c'est-à-dire argaz-im akked Sidna Ismaɛil, lbeyt aw lmesǧid lawwal. Idan Ṛebbi iḥedded-d, yenna-d amḍiq anda ay yili lbeyt-agi. Wagi wis sin. Ur sbedden amḍiq. Wagi teḍra deg umezruy n yinselmen, n ṣṣeḥ. Lqaramiṭa-nni bɣan ad t-awin anda. Bɣan ad t-awin anda nniḍen Lqaramiṭa. Ɣef wannect-agi, idan Ṛebbi ibeyyen-d amkan i Sidna Ibrahim Lxalil, yenna-yas deg umkan-agi, u yenna-yas ula i tmeṭṭut-is, umi neqqar Haǧer, belli deg umkan-agi ay yebnu Sidna Ibrahim lǧameɛ-agi amezwaru umi neqqar Lkaɛba. Wagi ad nhedder toujours tarixiyan, yeɛni di l'histoire, deg umezruy. Wis tlata, Ṛebbi subḥanu yenna-d anwi i t-yebnan. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Atan Sidna Ibrahim ay ibennu, وإذ يرفع. Yewwi-t-id même s fiɛl lmuḍariɛ i d-qqaren lɛulama, wakken ccɣel ad nɛic, ad nidir akked Sidna Ibrahim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا. Wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ, amek ad neẓẓal di lǧameɛ-agi amezwaru. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ibeyyen-d Ṛebbi subḥanu belli d amkan n listiɣfar, d amkan n ttawba. Sidna Ibrahim d amezwaru, netta i yebnan akked Sidna Ismaɛil. Wagi deg umezruy, bac ad nẓer belli ad nhedder toujours ayen i d-yusan di Lqur'an Lkarim. Wis tlata, amek i neẓra, Ṛebbi subḥanu iḥedded-d larkan. Acu ad nexdem di lǧameɛ-agi amezwaru? Acu, ṭṭawaf neɣ, iḥedded-d aṭas n layat, iḥedded-d kadalika, yenna-yaneɣ-d, imla-yaneɣ-d zzman i melmi ad nḥuǧ. Ṛebbi subḥanu yeqqar di laya: الحج أشهر معلومات. Lḥeǧǧ yesɛa kra igguren anda i d-ttḥuǧǧun, umi neqqar Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerram, lachur lḥurum, igguren, yeɛni, iqeddsen Ṛebbi subḥanu. Tlata igguren-agi din i d-ttḥuǧǧun imdanen. Ṛebbi dan iḥedded-d kadalika acu nexdem dinna. Umi neqqar إن الصفا والمناسك، إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Ad iḍewwer seg-sen. Iḥedded-d kadalika Ɛarafa, zi anda laya nniḍen di surat Lbaqara: فإذا أفضتم من عرفات. Ma yella tṣubbem-d si Ɛarafa, yeɛni mi ttruḥun ttbeddan di Ɛarafa-yagi, armi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: الحج عرفة. Yeɛni, acu i nebɣa ad d-nini, ma nwala akkagi irkelli layat-agi i d-newwi akk lḥaǧ, nebɣa ad d-nini belli lḥeǧǧ-agi yewwi-t-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim s lekmal-is, tarixiyen, deg umezruy-ines. Anda, amekkan, anwi i t-yebnan, acu ilaq ad txedmeḍ daxel, lmanasik-ines, yewwi-d Sidna Ibrahim u Ismaɛil asmi t-bnan, asmi dɛun Rebbi subḥanu, asmi steɣfiren, asmi s-nnan i Rebbi, wari-aneɣ-d amek ad nḥuǧ. Rebbi wara-yasen, yenna-yasen, ata, ilaq ad d-ḍewrem fell-as. Mbeɛd, yusa-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ikemmel-d ayen, yeɛni, mu neqqar ccuruṭ wal-arkan irkelli, ikemmel-iten-id asmi d-iḥuǧ, yeqqar-asen, خذوا عني مناسككم. Asmi d-iḥuǧ deg useggas wis 10 di lḥiǧǧa, yeɛni di 9 min di lḥiǧǧa, deg waggur-agi di ttḥuǧǧun yinselmen, di ttḥuǧǧun imdanen, iwara-yasen-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam amek ilaq, imḍiqen, ansi ilaq ad ḥuǧǧen, amek rsen, acu ad d-inin, acu ilaq ad xedmen, acu, yeɛni, ikemmel-d Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ttafaṣil. Idan, tarixiyen, lḥeǧǧ yebda-d, nezmer ad d-nini, 4000 sana. Yeɛni, 2000 ans, 2000 sana qabel Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Nezmer ad d-nini nesɛa 4000 iseggasen, 4000 ans, yeɛni d lɛibada akk taqdimt akk i yellan, yeɛni i d-wwin lanbiya irkelli, llan ttḥuǧǧun-d, ttruḥun ar umkan-agi i wakken ad kemmlen deg umezruy, di ttarix i d-yebda Sidna Ibrahim Lxalil. Ak yeɛfu Rebbi, aseqsi wis sin, llan waytma.